Millal sa viimati konnaskeletti nägid? Või kas sa tead, mis asi on suhkruõun ja kuidas see välja näeb? Kõigest sellest ja paarist asjast veel tänases videos. Olengi tagasi kodusaarel ja maandumisest on juba paar päeva möödas. Päris hea on jälle olla tagasi soojas kliimas. Saabudes leidsin eest päris tiheda padriku. Loodus võtab siin tohutult kiiresti üle ja seesuvi on olnud väga vihmane, mis paneb siin taimed eriti kiiresti kasvama. Paari viimase kuu jooksul sadas maha umbes 60% kogu aasta sademetest ja seda oli teel lennujaamast näha ka. Kõik on lopsakas ja eriti roheline. Mulle muidu meeldib väga selline tiheda džungli moodi lopsakas aed, aga praegu on liiga palju umbrohtu ja ebamugav on viljapuude vahel liikuda. Olen siia aeda istutanud üle 30 erineva viljapuu, aga praeguseks on neist alles kuskil 15 ringis ja kõik annavad ilusti vilja ka. Saare keskuses, kus mina asun, on jalgealune enamjaolt puhas lubjakivi ja muld koguneb erineva suurusega aukudesse, kuhu saab taimi istutada. Minu aias on suht vähe sügavat mullapinda, aga siiski piisavalt, et vähenõudlikumaid viljapuid kasvatada. Enamus puuvilju valmivad siin suve keskel, aga leidsin mõned küpsed granaatlõunad ja paar suhkruõuna, mis taavad veel paar nädalat küpseda. Mõned papaiad jäid ka silma, aga need kasvavad siin nagu umbrohi. Väga vahvaks üllatuseks on, et minu 8-aastane apelsinipuu on lõpuks kandma hakanud. Lugesin umbes 15 apelsini kokku, aga kõik olles rohelised ja paari kuu kaugusel valmimisest. Banaane kahjuks ei leidnud, aga taimed näevad küll väga head välja ja uusi võrseid tuleb ka ilusti peale. Majaga tundub ka kõik korras olevat, sissemurtud ei ole ja päikeseenergiasüsteem töötab endiselt. Ventilaator tuleb ainult välja vahetada, kuna tundub, et mootoril on jõud hakanud otsa saama. Õhutusakna luugi ja putukavõrgu vahelt leidsin veidi kurva üllatuse. Iga kord, kui suveks saarelt lahkun, siis panen kõik luugid kinni ja jätan putukavõrgud ette, et igasugu tegelased aknaluugi pragude vahelt sisse ei hakkaks pressima. Kuna aknaluugid ja räästalune on puukonnade lemmikud passimiskohad, siis tihtipeale jäävad nad luuki või just sulgedes putukavõrgu ja luugi vahele lõksu. Tavaliselt pääsevad nad hommikul välja, kui ukse avan, aga seekord kahjuks mitte. Selline tore koju saabumine seekord siis. Kindlasti palju lõbusam kui eelmine kord, kui pidin paar nädalat õhtuti ja öösel ilma elektrita hakkama saama, kuna akud olid peaaegu surnud. Teen sulle järgmises videos juba põhjalikuma tuuri ja räägin veidi saare elust. Kui soovid kuulda rohkem mingi kindla teema kohta, siis kirjuta kindlasti kommentaaridesse ja kui sulle see video meeldis, siis palun klõpsa like ja subscribe nuppu, sest see on mulle suureks abiks. Palju päikest sulle ja näeme siis, kui näeme!